Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Dapat 3 biji doang, Be. Nah, bukan Ya sandal. Allah ya Rabbi. Masya Allah, super Ayo super kecil-kecil ini banget. mah. Segini kecil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sahabatku di seluruh Nusantara, semoga kita semua dalam keadaan sehat selalu tanpa kurang suatu apapun. Amin ya robbal alamin. Saat ini saya sedang berada di spot mancing Haji Nain di Kampung Poncol Marunda. Alhamdulillah di sini kita ketemu sahabat kita nih, teman-teman. Emang udah lama banget pengen ketemu dia, pengen kalau kata orang buting bah pengen ngidam ini. Ini jagonya mancing ikan nila lobang. Tahu sendiri ikan nila lobang kan kalau begitu ngangkat, oh yang sekilo. Siapakah dia? Ini dia. Nih teman-teman nih, tuh ketemu. Emang dari dulu pengen ketemu dia nih, pengen belajar mancing ikan nila lobang nih. Jangan lupa nih di subscribe ya, channel Babenya nih ya, channelnya mantap ya. Ini. Sangat menginspirasi, pokoknya seru kalau mancing-mancing ya. Kagak ada yang membosenin. Nah bagi teman-teman yang belum tahu, ini Bang Andi Fishing. Iya betul. Andi Fishing, ini yang jagonya mancing ikan nila lobang. Masih belajar, Be. Nah, saya ini terinspirasi sama dia juga teman-teman. Terinspirasi apa? Ikannya gede-gede banget. Makanya cuma pengen tuh apuk-apukan, alhamdulillah ketemu. Bohong, ikan kita cuma 2 jarian sisiknya. Namanya suami mah kudu sayang sama bini. Betul. Jangan suami senang-senang mancing ke sono kemari, bini ditinggal. Kalau dia mah nih, tuh, ya yang bebnya dibawa. Ya. Ongkoh kalau dikawal begini mah orang laki mancing kagak bisa macem-macem dah. Ngopi di warung ada janda kagak bisa lama gitu kan. Tegesin lo, Be. Tuh. Cuman jangan heran po kalau orang mancing mah kan namanya mancing dari rumah mukanya glowing gitu kan. Kepanasan takutnya po pulang kagak ngenalin. Nah, kalau ini bakal kenalin. Oh, soalnya ngikut terus Sama-sama tuh. glowing. Laki gua katanya ini siapa? Iya. Laki gua cakep-cakep kurang pakai lutung kata begitu kan. Tapi kalau begini dia nyaksiin perjuangan sang kekasih tuh. Asik. Nyari ikan, nyari setrekan, bagian kata dapat 4 biji juga, masya Allah, segede-gede ember, gede-gede banget. Saya paling seneng nih nonton channelnya Bang Andi Fishing nih. Amin, terima kasih, Babe. Nah, jadi teman-teman, silakan jangan lupa kunjungi channelnya Bang Andi Fishing. Di situ lihat keseruannya teman-teman, ikannya gede-gede banget. 10.000 ya. Nah, ini teman-teman yang nagihin tiketnya nih. Nih, berapa duit emangnya? 2.000. 20 apa? 20.000. Lah kenal duit lo, Tong. Bakal apaan duitnya ntar? Nih, tuh 20.000 tuh. Tuh. Bilang apa? Asik. Makasih orang ganteng gitu dong. Nih. Mau lagi makan lu mah, lu makan pakai jengkol tuh gua ah. Nah, itu di sono tadi sahabat kita Andi Fishing channel yang mancing di lubang, barusan dia strike teman-teman. Nah, satu lagi ono, no, Uci mancing channel, dia juga udah strike babon-babon tuh, udah 4 lebih dia nih, pakai teknik mancing nila lobang teman-teman. Nah, saya baru pertama kali mancing ke sini, kayak pengajinain seperti ini dia empangnya, sangat luas. Dengan tiket 20.000 rupiah. Wah, Uci strike lagi no. Babon lagi dia no. Gila, cepet banget dapatnya. Aku mancing nila lobang sini teman-teman, pesta nih kalau yang bisa nih. Bon, jangan malu-malu, jangan malu-malu. Menir wangi, menir wangi, impor. Yang lain mah botengik bon, jangan mau bon. Provisi. Masya Allah, kaget. 8 teman-teman, bentaran banget no Uci no. Kita belon. Ayo Bon, jangan malu-maluin gua Bon. Saya cuci dapat 8 lu mah. 20.000 ini nih. Tuh, di jam begini mah pasti nggak kuci, mukanya kenyak. Emang mukanya kenyak apa dia mah ya? Oh, strike si Andi no. Boy, gede banget meh. Bon, jangan bikin harga diri gua jatuh, Bon. Utet, ya 20.000 ini, Bon. Gue biasa mancing gratis di Wates. Ah, elah, bener-bener lu mah ah. Dapat satu gede banget tadi, teman-teman. Gede banget tuh. Ada kali sekiloan mah, bener. Kan mocel. Ada 20.000, Bon. Ya, ah. Gantiin yang tadi mocel kek. Asli gede banget. Saya begitu ngidupin kamera, pas langsung pakai reel. Saya kalau pakai reel kurang pede, teman-teman. Sering mocelnya. Eh Bon, buset, gua ngumpulin duit 20 hari, Bon, bakal mancing di sini. Ih, kagak kena atu-atu acan ini. Ah, elah, bener-bener dah. Ah. Nila babon, oh nila babon. Kalau bukan babon jangan makan. Lu kagak lihat, Bon, gua mancing pepegangan tiang payung. La ilaha illallah. Dapat atu gede buat pakai mocel. 20.000, Bon. Gua boleh ngumpulin 20 hari itu. Ayolah. Hei. Bon. Masih ada isinya, euy. Alhamdulillah. Wait, wait. Wos. Alhamdulillah. Tahan. Woi. Ah, jangan diserok dong lah. Kita mau profesional. Ya. Tuh kan. Ya. Alhamdulillah. Hei, dulu. Ah, biasaan banget mah ah. Asal masuk YouTube kayak begaya. Tuh, kalau kayak gede mah kena bener ya. Oh, alhamdulillah, teman-teman. Hehe. Harga diri kita kagak jatuh dah, enggak. Bener dah. Harga diri enggak jatuh. Tuh. Gue bela-belain lo 20.000 kemarin, Bon. Anehnya sampai kusut didiemin lama. Digulung masih dedet-dedet lah. Masih ada gerakannya. Emang rezeki. Tuh, teman-teman. Weh, biasa. Nila babon. Oh, nila babon. Dari tadi gua tungguin lo kemana bae baru nongol. Gemuk bener, teman-teman. Korang sampai kayak kerupuk tuh. Kering banget dari tadi. Masuk juga lo. Gua kagak malu sama si Ucil ini mah. Eh. Oh, alhamdulillah. Hah? Emang mancingmu cuma satu kuncinya, teman-teman. Sabar. Gede banget tuh, alhamdulillah. Bon, 9 biji lagi, Bon. Pesanan warteg, Bon. Nih kita lihat hasil lah, teman-teman. Bahasa Inggrisnya itu boliana. Bolianya mana bolianya gitu. Boliana. Gak dikit be dapetnya be, cuma 3 biji doang. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Dapat 3 biji doang be. Bukan Ya sandal. Allah ya Rabbi. Gede-gede banget. Buset, di bener-bener deh ini. Ada sekiloan mah kali ya? Ah, agak ada. Ini mas setengah kiloan ini. Mau pegang, Be. Gede banget. Pegang saya pantas aja. Ya Allah ya Rabbi, itu ikan pakai begini. Tuh. Waduh, Saya emang gila ngeliat ah. Bang Warnya kecil banget ikan kayak gitu ah. Dari waringnya ini masalahnya tuh Ya kan. Allah ya Rabbi. Ah, Mulut nah, tuh lihat. Ikan pakai begitu, ya Allah ya Rabbi. Ah, kecil 5 jari doang itu. Lebih. Itu 5 jari doang itu. Lebih ini mah. 67 ini gede. Alah, Be, megar-megar gitu. Oh, Ayo megar, kencing dah tuh. Tuh kencing ini nggak lo. Ya Allah. Ikan pakai begini gede-gede banget. Widih, bener-bener dah. Tuh teman-teman, tiga Sama nggak bisa mancing, cuma bisa dapat 3 biji doang. 3 biji cuman udah kayak setan, gede banget loh. Nih makhluknya nih tuh. Jago banget Jangan lupa ini. dikunjungin Andi Fishing ya, oke? Gede itu. Coba lihat, Bas, sini, Pak. Wah, iya bener gede, oi. Di sini. Iya. Oh. Pelet, Pak. Enggak, iya, pelet deh. Oh iya, pakai pelet. Oh. Bandeng. Tadi lepas lagi. Tapi sama ini punya ini juga, Haji Nain juga. Amin ini. Hah? Haji Namin tiket Iya, 20 juga. tadi orangnya ada udah bayar. Oh, sama tiket 20. ikannya bandeng ya. Paket ya. Hari ini beliau mencoba di Abang Haji Nain. Lumayan. Oh, sekarang kita ini, teman-teman, mau nyamperin sahabat kita yang satu lagi nih, Uci Mancing. Saya baru pertama kali datang ke sini, jadi kemungkinan ikan belum hafal bau saya. Kalau si Uci mah udah lama di sini, jadi ikan baunya udah hafal. Asal bau rada-rada sengar gitu, berarti kan dia udah nyampe. Nih, sahabat mancing kita nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat, Mang Uci? Alhamdulillah. Ini teman-teman yang punya channel Uci Mancing. Mancing channel. Uci Mancing Channel. Tadi saya lihat pagi-pagi dia aja udah begembol dia. No, lihat no. Ayo kita lihat. Angkat apa? Angkat. Astagfirullahaladzim. Gua kagak kuat ngangkatnya. Apa merehem-rehem. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ini ikan kayak begini. Ya Allah ya Rabbi. Widih, yo benar-benar. Lobang. Ya Allah, lobang apa kayak begini mancingnya? Ada bah, ini apa lagi sama? Astagfirullahaladzim. Kita penonton hari ini. Ya Allah ya Rabbi. Dua tempat. Oh, dia punyanya. Ini nih, punya Bang ini nih. Punya ini. Iya. Yuseng deh lo nih tuh. Deketin dah tuh, biar anu tuh. Ikannya, masya Allah tuh. Masya Allah super Ayo super kecil-kecil ini banget. mah. Segini kecil. Ya saya mah ikan belum apal bau saya. Kalau iya benar. Kalau Bang Uci mah kan sering di sini. Asal dia nyampe ke bobo sengar, ikan tahu. Nah, Uci nyampe nih, gitu. Saya baru pertama kali. Ya Allah ya Rabbi, tuh banyak banget. Woi, bukan main. Tuh bulo buat matanya tuh. Iya kalau bulo ikan udah, hah, nggak kira-kira dah. Kan main dah. ah. Mah kecil ini mah. Ya Allah ya Rabbi. Kena nih teman-teman nih. Strike apa nih? Bandeng. Wush, wish. Ah, putus. Jangan lupa.